Bâdâ sè adhâbuwâghi bânnè 40 bidadari. Setiap orèng maso' sowarghâ, nèka andi' 70 ghedhung rajâ, roma rajâ, ghedhung, ghedhung rajâ. Kusor, kusor nèka, anu, roma tingkat kèsa, enga' kerajaan kèsa la. Setiap orèng ponapa ka'dissa' maso' sowarghâ, nèka andi' 70 ghedhung, bânnè pèttong ghedhung, 70 ghedhung, roma rajâ. Per sèttong ghedhung nèka èssè 70 kamar. Per sèttong ghedhung nèka èssè 70 kamar. Per kamar nèka èssè 70 lèncak. Per lèncak nèka èssè 70 bhântal. Per bhântal nèka bidadari kakabbhi nèka, dhing sampèyan kakabbhi nèka. Apa bârâmpa nèka ta' onèng sè mètongan nèka pon. Nèka bâdâ sampè' sè adhâbuwâghi sapanèka. Walhasil, wallahu a'lam kadhi napa. Kèng walhasil, sowarghâ nèka tadâ' bhârâng sè ngacèwa'aghi dâ' ka ghulâ sampèyan. Tadâ' bhârâng sè ngacèwa'aghi dâ' ka sampèyan. Bân neng sowarghâ nèka, hadirin, orèng pagghun bhuto dâ' ka ulama. Padâ bân bhutona ghulâ bân sampèyan è dhunnya nèka. Nèka èdhâbuwâghi neng kètab. È sowarghâ nèka orèng pagghun bhuto dâ' ka ulama. Bhuto napa? Sanèka. Nèka di waktu-waktu tertentu, nèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhikanè nè pokona kompol. Pokona kompol sèttong tempat, orèng ahli sowarghâ nèka. Pokona kompol sèttong tempat, akhèrra Allah Ta'ala mapaddhâng dâ' orèng nèka. Nèka paham Ahlus Sunnah wal Jamaah bahwa budiyân orèng ahli sowarghâ nèka nèngalè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân ketika nèngalè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sennengnga luar biasa, ngalebbi'in sowarghâ nèka kaloppaè kabbhi, kasennengngan sè bâdâ è sowarghâ nèka kaloppaè kabbhi nèka. Sakèng sennengnga ngoladhin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bâkto nèka kompol kabbhi, bi' Allah Ta'ala èpangghi'in, pas bi' Allah Ta'ala èparèksanè. Apa kakè ghi' bâdâ sè èkakorang neng sowarghâ, yâ? Èjâwâb bi' orèng nèka kalabân rammè, "Bhunten ghânto, yâ, Rabb. Ampon cokop ka'dinto." "Pas, ayo kakè mènta apa polè ka engko' satèya? Mènta apa? Mènta tambâ'ân apa ka engko' polè?" Lha, nèka ta' onèng sè ajâwâb nèka. Orèng ahli sowarghâ nèka ta' onèng sè ajâwâb nèka. "Mènta tambâ'ân apa kakè ka engko'?" Nèka ta' onèng sè ajâwâb nèka. Akhèr salèng tolè sabhârengngan. Tolè, dâ' remma rèya, dâ' remma rèya. Bi' Pangèran èpakon nyo'on rèya. Atolè ka sèttonga, dâ' remma rèya. Padâ tadâ' tao, tadâ' onèng. Akhèr nyarè ulama. Ayo nyarè ulama, è dimma kèyaè rowa? Kèyaè rowa dimma rèya? Ayo, entar dissa, dâ' remma rèya. Apa sè èso'onnaghi dâ' kan? Sè kan nyo'onanna la tadâ' sè èkaparlo èso'on nèka pon sobung pon. Adâ' sè èkaparlo polè amponan. La cokop sadhâjâ. Dhâddhi nyarè ulama bâkto nèka. Kapan nyarè ulama bâkto nèka, "Kèyaè, kadhi napa, yâ, sè nyo'on dâ' ka Allah Ta'ala? Ponapa sè èmatorraghi dâ' kèto?" Ah, bi' ulama nèka èbâlâi, nyo'on rèya, nyo'on rèya, nyo'on rèya. Di antarana bi' ulama nèka sè èbâlâi, nyo'on serrèng tapangghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ulama nèka bhuto molaè dâri dhunnya sampè' dâ' akhèrat. Nèka bhuto molaè dâri dhunnya sampè' dâ' akhèrat. Nèka luar biasana para ulama nèka. Mangkana ghulâ sampèyan jhâ' ghâ'-pegghâ' sareng para ulama nèka. Makè sampèyan ta' toman tapangghi bân ulama, tapè pacinta dâ' ka ulama nèka. Tapi dengan catatan ulama yang benar. Ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, ulama yang benar. Makè kèng bânnè NU, mon di luar negeri kan tadâ' NU kan, misalnya bâdâ Habib Sera, Habib Omar misalnya. Kita harus mencintai beliau. Kalabân sepenuh hati, mengagumi dan sebagainya. Nèka karena ulama nèka dibutuhkan molaè dâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Mon bâdâ orèng sè kadhâng bhâk-tebbhâghân, "Enca'na sapa sowarghâ jâ tadâ' sè èkakorang, bâdâ sè èkakorang sowarghâ jâ." Apa mara sè kakorang? È dissa jâ adâ' kakus, èko. La karna tadâ' jâ orèng tadâ' awisi neng nèka. Neng sowarghâ nèka adâ' orèng awisi. Adâ' orèng qadil hajah. Neng sowarghâ nèka. Bân bidadari nèka, kemudian neng sowarghâ nèka, hadirin. Tèngalla nèka, tèngalla bidadari nèka, ta' èpapèngo sakalè kecuali dâ' ka sampèyan. Dhâddhi mandeng ka sampèyan, tok. Ta' tèngghi alè-tolèyan, ka sampèyan, tok. Èmancorong ka sampèyan malolo, kaya bidadari nèka. Mon è Madhurâ kan laèn, mon bidadari Madhurâ nèka. Dhu'-nondhu', dhu'-nondhu', kèncang orèng dhu'-nondhu' cek-kocek, èko, adhu' karèna pan-panapan, cabbhi ghâlellès, bujâ ghâlellès, kabbhi ghâlellès, kan. Èko makè nondhu' nèka lèrèka sè ta' kowat ka bârâ' ka tèmorra nèka. Kemudian manabi bidadari nèka, mata nèka selalu dâ' ka sè lakè'. Begitu cintana bidadari nèka dâ' ka kaulâ bân sampèyan bâgi neng akhèrat. Tapè karaddhinan bidadari nèka, karaddhin, sakèng raddhin bidadari nèka seolah-olah mon adhâ'âr kassa, nèka è lè'èrra nèka sè maso' nèka tèla' seolah-olah. Sakèng potèna ghâto nè, sakèng konèngnga. Bân mon acopa ghi' bidadari nèka, pacopa ka tasè' misalla. Tasè' nèka bisa tabâr. Sacopa'an nèka bisa tabâr. Satasè' nèka bisa tabâr. Nèka sacopa'an kèng acopa sanèka. Makana bâdâ kassa dhâbu lambâna, orèng mondhuk nèka mon ngakan, kakananna nèka ècopaè bidadari. Mangkana orèng mondhuk nèka adâ' carètana ta' nyaman ngakan nèka. Makè la bujâ nyaman pon. Oddhi pas palèman ka compo', "Oh, Bu, ko' nèka, ko' nèka," ta' nyaman. Tapè mon è pondhuk, bujâ dhâddhi nyaman sampè' kerrè' èkakan mon è pondhuk nèka. Kaulâ lambâ' è pondhuk biyasa mon la atana' sengka sè nyarè kerrè' ghâ' iyâ. Biyasa nyaman, adâ' carètana ta' nyaman pondhuk. Nèka bidadari paghi'. Bân sowarghâ nèka budiyân bâdâ kajuwân. Kajuwân nèka rampa'. Bercabang dâ' nèka rampa'. Nèka sampèyan lèbât è bâbâna ong-naongnga nèka, nèka 70 taon ghi' ta' bisa tembus. Sakèng rampa'na ka'-bungka'an nèka. Paghi' neng sowarghâ nèka. Nèka arebbhân kaulâ sampèyan sadhâjâ. Jhâ' porop kalabân kèng karo kèng ajhuwâl pentol. Napa sè karo kèng jhuwâl pentol? Jhâ' sampèyan loppa ka ka'iyâ. Napa sè? Sanapa'a pentol nèka? Sanapa'a pèssè nèka? Pas lebbi bâdâ polè è Jhâbâ nèka, è Kalimantan nèka. Ca'èpon sowarghâ bisa mellè lambâ' arghâ 3,5 juta. Ta' onèng mangkèn arghâ bârâmpa. Pola la ongghâ, pola rèng bellâs ongghâ mangkèn. Nèka arghâ 3,5 juta, èkowa. Kaulâ ngoca', mon kèng lakar sowarghâ jiyâ bisa èbelli. Lakar positif bisa èbelli. Bâdâ dalil sè lakar bisa èbelli. Dalil Al-Qur'an otabâ hadis otabâ kadhi napa, pokokna sè lakar sowarghâ nèka bisa èbelli. Jhâ' 3,5 juta. Jhâ' 3,5 juta. HP bhâi bârâmpa samangkèn. Mobil kaulâ lèma' kè kala' kabbhi pon. Pokok kaulâ bisa maso' sowarghâ, positif kaulâ maso' sowarghâ, mobil kaulâ lèma' nè kala' kabbhi pon. 3,5 juta napa ta' karo kèng nyamana ngala'è kanthong èngghi. Jhâ' mellè HP bhâi 7 juta, 10 juta. Kaulâ bhâi sabbhân mellè HP nèka 17 juta, 14 juta. Pakèng sowarghâ nèng 3,5 juta nèka la. Wah, nemmo kè emma dâ' nèka, nèka anèng bi' pas cè' kaparcajâ'ânna ghuru enga' nèka, nèka. Pas ca'èpon sè mator ka kaulâ nèka olè, pas atatangghâ nèka bân kèyaèna nèka. Pas ca'èpon kèyaè, manabi nambâ 1,5 juta aghi', 3,5 juta, nambâ 1,5 juta aghi', berarti 5 juta. Dhâddhina, kènto makè azina ta' dhusa. Ah, nyaman dâ' ca'na kaulâ. Makè azina ta' dhusa. Iyâ, dâ' iyâ bhâi. Kakè majâr ngala' 1,5 jutana bhâi, jhâ' ngala' 3,5 jutana jiyâ bi' kaulâ. Ngala' 1,5 jutana. Kapan bâdâ majâr, pas pènta binèna kèyaèna jiyâ bi' kakè zina, ghu èbâghi enjâ' kèra-kèra bi' kèyaèna jiyâ? Kan la ta' dhusa la nèng bâdâ majâr 1,5 juta, kan. Kan anè dâ' nèka nèka la. Nèka sampè' bâdâ neng, tapè bânnè neng dhisa Mano'an, kèng semma' sareng Mano'an. Matè orèng nèka. Sè matè nèka, kapan ètalkin, "La ilaha illallah," ngoca'. "La engko' jhâ' ghi' talkin, sowarghâ bi' engko' la marè bellè sabbhân," nèko. Allah, nga' nèka nèka la. Tapè bisa èkaparcajâ nèka la, kaulâ sè heran. Bisa parcajâ, bisa ghâbây pedoman ghuru nèka la. Masa' orèng nga' nèka nè la bisa èkaparcajâ dhibi', kèng ta' nemmowan kèyaè polè la. Mangkana abâli ka ghuruna dhibi', jhâ' man ka kamman. Ma'lè ghulâ sampèyan dhâggi' salamet neng akhèrat nèka. Salamet neng akhèrat. Ta' kèra bisa èbelli sowarghâ nèka. Ta' bisa èbelli sowarghâ nèka. Karna orèng bisa maso' sowarghâ nèka kalabân rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' bisa èbelli. La jhâ' ghi' nu-anu ka ka'iyâ. 3,5 juta, mangkèn pola mangkèn la ongghâ pola ghi, bherrâs la ongghâ. Kèya abit sè bâdâ ngadu dâ' ka kaulâ nèka abit nèka. Sè 3,5 juta nèka. Dhâddhi nyatorè sampèyan lebur dhunnya. Akasap, pabhendher, paongghuwân. Kèng sampèyan jhâ' bur-lebur ka dhunnya nèka. Jhâ' sampè' nganyampingngaghi ibadah, jhâ' sampè' nganyampingngaghi akhèrat. Tojjhuwân kaulâ bân sampèyan nèka senneng neng akhèrat, bânnè senneng neng dhunnya nèka. Mon senneng neng dhunnya, sampèyan bâdâ bâtes. Bâdâ bâtes. Èngghi mon sampè' dâpa' omor 60, mon ta' dâpa' omor 60, ta' la para' sampèyan nèka. Makè kèng sampèyan sehat, jhâ' apangrasa ghi' tangè sè matè la. Nènga' kaulâ kan teppa'na panyakèt rajâ kaulâ nèka. Ta' sehat. Tapè ternyata bânnya' sè nyalèp kaulâ mangkèn sè matè nèka nyalèp ka kaulâ. Orèng sehat-sehat, sè nu-anu matè. Ternyata panyakèt bhâi nèka ta' mamatè ka orèng. Sè mamatè nèka, èngghi nèka ajhâl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, jhâ' diangghebbhân mon ghi' sehat, ghi' tangè, oh, mangkèn dhimèn. Mangkèn dhimèn. Bâdâ hat-sehat la pas tatabra' matè, bâdâ hat-sehat la pas robbhu, la pas matè. Nèka bâdâ sèttong kèyaè neng Namèra nèka. Terkenal nèka mubelli, man ka kamman serrèng tapangghi bân kaulâ. Neng Mekka, neng Sampang, neng man-kèman tapangghi bân nèka. Serrèng tapangghi. Terakhir kaulâ apangghi neng kèma kaloppaè, pokok anyar tapangghi neng sèttong pangajiân. Sehat orèngnga. Sehat orèng. Akhèrra kaulâ la kalè teppa'na panyakèt ginjal, la kalè cuci darah kaulâ. Nèka cè' prihatinna ka kaulâ. "Èngghi, Kè Romli, panjhennengngan ca'èpon cuci darah?" "Èngghi." "Sè dhuli bârâs, Kè Romli, panjhennengngan nèka bhuto bi' ommat, anu, saparèna." "Èngghi, du'aaghi saos, Kèyaè." Pon kaulâ. Anu, "Mon sampèyan lakar ghi' ta' andi' panyakèt?" "Bhunten kaulâ, Kè Romli. Alhamdulillah, kaulâ ta' andi' panyakèt." "Kencing manis?" "Bhunten, kaulâ ta' andi' kencing manis." Sehat orèngnga. Samangkèn tiba-tiba langsung penyumbatan pembuluh darah. Langsung ta' bisa jâgâ. Bi' dokter èpakon prèi pangajiân nèka sampè' sanapa bulân dâ' nèka. Èpakon istirahat total. Setelah nèka menunggu perkembangan. Menunggu perkembangan. Kaulâ, alhamdulillah, makè kèng èteppa'na ginjal, kaulâ ghi' bisa pidato. Ghi' bisa pidato. Anèka ta' bisa, pon. Ta' bisa. Penyumbatan pembuluh darah. Semacam stroke kassa. Tapè ghi' bânnè stroke, ya. Tapè semacam kassa. Anèka sehat orèngnga. Sehat. Nèka samangkèn nèka parpangsongkan. Ta' bisa. Dhâddhi, onjhângan-onjhângan sadhâjâ nèka prèi sadhâjâ ta' bisa èhadirin sadhâjâ. Padahal waktu terakhir tapangghi bân kaulâ nèka, nèka cè' prihatinna kaulâ, mandhâr dhuli bârâs panjhennengngan, Kèyaè, panjhennengngan èkabhuto ommat panjhennengngan anu. Èngghi du'aaghi, Kèyaè. Dhâddhi kaulâ andi' kasempadhân atanya, "Sampèyan andi' panyakèt, ghi?" "Bhunten, bhunten kaulâ." Kèng karo manabi serrèng pangajiân, ghi sè bâktona bulân bânnya' pangajiân, ampo soko nèka ampo gringging nèko. Karna bânnya' adhâ'âr ma'-lemma' ghâsala. Kencing manis, bhunten, ta' ngaghungè. Tinggi darah, bhunten, ta' ngaghungè. Cè' sehatta kan orèng. Ghi' ngodâ'ân bân ghulâ. Ngodâ'ân dhiddhi' kadhâ. Tapè ternyata Allah Ta'ala kasokan laèn, nga' nèka-nèka. Dhâddhi, jhâ' angghebbhân sampèyan bilâ ngodâ ghi' tangè sè matè, jhâ', jhâ'. Bân sampèyan jhughân jhâ' putus asa. Bilâ sampèyan sakè', pajhenneng la matè dâ' nèka, jhughân ajhâ', jhâ' putus asa. Tapè mon ridho, èngghi ridho, ta' manapa. Oh, engko' la tè-matè bârâmpa mon nga' rèya, wah, nèka kan putus asa nyamana. Tapè mon sakè' nè ridho saos, la kasokan Pangèran ghân ka'dimma, anu. Ghulâ terros terrang, hadirin, ghulâ ridho dân ghulâ. Ghulâ umpamana, naudzubillah, bi' Allah Ta'ala èpadâpa' ka omor, ghulâ ridho ghulâ. Berarti tugas ghulâ ampon lastarè. Karna ghulâ andi' anggheppan, odi' nèka kèngèng tugas bi' Allah Ta'ala. Kaangghuy anasehat, kaangghuy nyebbhârraghi aghâma. Buktèna ghulâ kapan dâ' kaistighosaan, misalnya, bâjâna ghulâ sakè', èpabârâs bi' Allah Ta'ala. Mungkin mon ghulâ misalnya, naudzubillah, bi' Allah Ta'ala èpamatè umpamana, èpadâpa' ka omor, èngghi berarti tugas ghulâ ampon selesai. Tugas ghulâ ampon selesai. Jadi, dân ghulâ ridho. Jadi, ghulâ tidak ambil pusing. Tidak ambil pusing. Ghi' la atamba, la atamba, cuci darah, ghi' cuci darah, karna nèka èparènta bi' Kanjeng Nabi, pokokna tamba orèng nèka. Ghulâ la ngoca' makè neng tempat-tempat cuci darah. Saya cuci darah ini bukan ingin hidup. Bukan ingin hidup. Karena orang meskipun ingin hidup bagaimanapun, satu saat akan mati. Bukan itu tujuan saya. Tapi tujuan saya karena mengikuti Rasulullah disuruh berobat. Itu aja. Kebanyakan orèng nèka orèng kafir sè bânnya' è ruangan. Tapè ghu-ongghu nèka lho. Dhâddhi maso' akal oca' ghulâ nèka lho. Oca' sè ta' tomanè kèdhing, ternyata setelah dikaji nèka maso' akal. Dhâddhi orèng nèka mungkin kan katamba kadhi napa terro odi', apa ghun matè kèya. Dhâddhi parcoma, terro odi' nèka parcoma. Kèng la atamba, la atamba sanèka la. Tamba, tamba, pas la bâjâna matè, ghi' la matè dâ' nèka la. Sanèka. Mangkana, ghulâ bân sampèyan nèka harus selalu siap untuk nèka. Untuk matè nèka harus selalu siap. Baik sampèyan sè ampon seppo, sè kè'-sakè'an, maupun sampèyan sè ghi' ngodâ, sè ghi' sehat, harus selalu siap. Tè-ngatè. Mangkana sapanèka jhughân, sampèyan ca'èpon ghulâ sabbhân nèka noro' arisan, tè-ngatè. Mon pas èkabbhiyaghi panghasilanna sampèyan, sampèyan matè. Padâ remmes nerrossaghina arisan nèka. Èngghi mon ana'na bisa nerrossaghi arisan nèka. Nèka tè-ngatè, dâ' nèka persiapan. Ghulâ, alhamdulillah, hadirin, ghulâ ka otang nèka ngèncè' tako'. Nolè ghulâ sè kadhâng bâdâ pèssè rang-korang 6.000, korang-korang 15.000. Pakon, empon bâ la, tinggal dhimèn bâ, dâggi' mon la bâdâ sè kadhâng adâ' sosok ngghi sè dâ'. Tinggal bâ dâggi' la, mon la bâdâ la parèngè. Iyâ, korang 6.000 adâ' sè èsoso'aghina dâ' nèka. Ghulâ ta' ellem ghulâ. Èngghi, mon ghulâ mon ghi' odi', mon ghulâ matè. Bân sè kadhâng otang nè'-kènè' nèka sampon ta' ètemmo. Otang-otang 6.000-an, 5.000-an nèka kenceng ta' ètemmo. Sedhengan nèka otang sè nè'-kènè' otang nèka bisa dhâddhi panyebab ngalangè ghulâ sampèyan maso' sowarghâ. Ghulâ sampè' mangkèn, ghi sampèyan terserah sampèyan, ghi. Sampè' mangkèn ghulâ ngèridit bhârâng nè ta' anu, ta' ngalakonè. Karna ngèridit nèka andi' otang berarti. Ghulâ bilâ mellèya sesuatu, mellèya sepeda motor, mellèya mobil, ajhâling pèssè ghâllu. Engko' andi' pèssè bârâmpa, pèssè ro ollè apa? Oh, ollè sepeda nèka, ghi mellè nèka. Oh, ollè mobil nèka, ghi mellè mobil nèka. Dhâddhi ta' terro kaadâ', ta' terro kaadâ', tapè pèssè kaadâ' sè ètengghu. Mon terro kaadâ', terro mobil nèka. Arghâna sanèka, pèssè ghulâ ta' cokop sè ka'iyâ. Iyâ, akhèrra naghi otang, kan. Malalui kredit, malalui napa sanèka. Nèka koncina, di antara konci rahasiana ghulâ. Ghulâ mon la mellèya molaè lambâ', molaè ghi' kana' nèka, ta' toman terro kaadâ'. Sè ètengghu nèka pèssè kaadâ'. Pèssè rè ollè apa? Ollè sepeda engkal, mellè sepeda engkal. Ollè sepeda motor bâ'-jubâ'ân, mellè sepeda motor bâ'-jubâ'ân. Jhâ' pèssèna sakonè', terro sepeda motor sè anyar. Di-budina, iyâ mon ghi' ngredit ghi' lumayan, ghi' saè. Tapè sakadhâng, karna terro motor sè anyar, ghi' pas nyarè sepeda motor STN-an ghi sè la. Èngghi ghi sè mongkèn BPKB-na èlang, mon pas kèngèng ollèna kèco'an, misla. Kan ghi sè kanèng matana orèng ghi sè. Orèng sè kèco' ghi sè kapa nangès ka Pangèran ghi sè. Mandhâr ya bâdâ lès-bâlessan, wah, wuh, bahaya nèka. Bahaya nèka. Sabâb du'aul mazlum nèka mustajabah. Du'a orèng sè èdengghâ'i, èdhâlimi nèka mustajab. Sampèyan mon terro soghiyâ, mon terro soghiyâ, umpamana èkanèyajâ bi' orèng, dhuli adu'a dâ' ka Allah Ta'ala. Nèka ètarèma bi' Allah Ta'ala. Jhâ' adu'a jhubâ', adu'a bhâghus ka sampèyan. Orèng la jhâ' ghi' du'aaghi jhubâ' pon. Kèsèlo' napa jhâ' pon Pangèran pon. Bâdâ è mano'an ghi' odi' orèngnga. Lambâ' kadhuwâ orèng mala. Sèttongnga padâ rèng mano'an. Kèng sèttongnga alako è lowar. Ka' kanto, la ramè ra kabbhi ghi semmowana. Tanya'aghi bi' ghulâ, "Parlo arapa kakè, bâdâ apa?" "Sepeda èlang ghânto, èkèco' bi' orèng malemma. È dimma è Ampèr?" Orèng-orèng bâlantasan nèka lambâ' è Ampèr. Ghi, pas marè dâgginto dân kaulâ ghi' terro ka kamma koca'na dâ'. Entar nyarè dhukon nèka jhâ' mongko. Dhukon nyarè rema sè terro ètemmo dâ' nèka. Bi' kaulâ kabâlâ, kakè terro soghi apa enjâ'? Èngghi terro soghi. Nyo'on ka Pangèran, jhâ' ghi' sarè jiyâ. Nyo'on ka Pangèran, nyo'on soghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyo'on èghântè'èn. Nyo'on èghântè'èn. Bi' kaulâ kowa. La neng-enneng pasabbhâr, passra'aghi ka Pangèran, nyo'on ka Allah Ta'ala. Mon nyo'on kakè jiyâ, ètarèma insyaallah bi' Allah Ta'ala. Pon, akhèr kan bi' kaulâ ta' èparèngaghi. Nèka burung sè nyarè kon-dhukon mon ka kamma. Samangkèn apa yang terjadi? Andi' trek. Roma mangkèn ngallè aghâbây roma rajâ dhibi', bân samacem, bân samacem. Sajân soghi. Pabâdâ sèttongnga nèka polè dâ-padâ ghânto la ngès-nangès kèsa. Jhângan hasèlla teknik, hasèlla apa, jin-nojin nèko, nojin satè nèko la. Pas bisa èlang, rèken anu, RX King lambâ' nèka. Ghânto nyo'on barokah, ghânto kèyaè. Jhân ghulâ pas dâ' Katapang, wah. Ta' onèng bâdâ napa neng Katapang nèka. Ah, sarat nèka, sarat nèka. Ghi' bâdâ orèng nèka. Noro' istighosaan, ghi' ta' onèng mangkèn jhâ' lem-leman napa enten. Biyasa noro' nèka. Nolè dâ' ghânto. Akhèr bi' ghulâ koca' nèka, "Kakè terro soghi apa enjâ'?" "Èngghi ghânto terro soghi." "La jhâ' ka Katapang, molè polè kakè." Orèng kè trètès, molè ka trètès, molè kakè. Pasabbhâr, nyo'on ka Allah Ta'ala, nyo'on ghântè. Nyo'on ghântè. Mangkèn andi' napa? Andi' Innova. Andi' Trooper, andi' duwâ' mobil samangkèn. Laèn sepeda motor. Laèn sè ajhuwâlân palèng raghep nèka. Rèken tamaso' golongan sè palèng raghep nèka. Nèka lho. Bilâ èla-pola bi' orèng nè nyo'on ka Allah Ta'ala. Nyo'on kabhâghusânna abâ', jhâ' nyo'onnaghi orèng. Jhâ' nyo'onnaghi orèng. Mon pas karo kèng nyo'on, "Adhu, mandhâr labu orèng sè ngèco' tang sepeda." Iyâ karo ghân ollè ghân labu kan dâ' ghunana kan. Nyo'on. Mangkana kèyaè nèka di-mandi dâ' nèka lho. Kan kèyaè nèka biyasa èrasanè orèng sakadhâng. Kèyaè nèka bisa èrasanè. Dhâddhi pon adu'a kèsa. Karna kèsa èkadhâlimi èrasanè orèng, èca'-kocè orèng, mandi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ lambâ' mon angon bângonan apa ghi, dhuk-pondhuk misalnya. Bilâ ghi' ta' èrasanè orèng, malarat sè dhâddhiyâ. Lambâ' enga' nèka. Dhâddhi sabbhâr. Bân hati-hati mon dâ' ka orèng dengki, kadengki nèka. Hati-hati. Sampèyan èkadengghi bi' tatangghâna, èpèsoè kanthan. Pasabbhâr, ta' osa alabân, pon. Sampèyan nyo'on bhâi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyo'on sampèyan ghâmpang rejhekkè, nyo'on salamet, nyo'on na' potona bhâghus. Sènga' jhâ' kaloppaè na' poto nèka. Jhâ' kaloppaè nyo'onnaghi bhâghus ka na' poto, jhâ' kaloppaè. Nèka bâdâ orèng aumroh ka Mekkah dâlâ'ân, hajji aumroh, nyo'on soghi dâ' ka Allah Ta'ala, nyo'on perusahaanna berhasil. Tapè kaloppaè na' potona ta' èso'onnaghi dhâddhi na' poto sè bhâghus. Karo perusahaanna, terro perusahaan nèka sukses. Akhèr kapan palèman dâ' Indonesia, sukses. Sukses. Perusahaan nèka berhasil, sukses, bân samacemma. Tapè sayang, na' potona mellèng. Na' potona sabu-sabu bân samacemma, sampè' akhèrra pèssèna pabrik, pèssèna perusahaan nèka èpatadâ' bi' na' potona nèka. Anapa? Èkaloppaè na' potona ta' èdu'aaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana orèng andi' nè'mat rajâ nèka bilâ andi' na' poto bhâghus nèka la nè'mat pon. Nè'mat pon. Mon karo kèng andi' dhunnya nèka ta' saponapa nè'mat. Tapè lamon andi' na' poto bhâghus nèka nè'mat. Karna na' poto panèka, nèka ta' bisa apèsa sampè' paghi' neng akhèrat. Sè budhân bân na' poto nèka bhâkal apolong neng akhèrat. Mon padâ salamet maso' sowarghâ, apolong neng akhèrat. Mon na' poto nèka. Memang andi' na' poto sampèyan dhuli pamondhuk. Iyâ ta' iyâ kissa. Mon mamondhuk nèka nyarè pondhuk sè kèra betul-betul ana' sampèyan nèka salamet dâri pergaulan, dâri, artèna nyarè pondhuk sè ketat dâ' nèka la. Samangkèn nèka polana bânnya' anyama pondhuk pesantren, tapè gaya hidupnya padâ bân SMP, SMA, lakè' binè' bisa apolong, bisa, ponapa kissa, bisa bergaul, kissa. Amon nga' kissa nèka bahaya, kissa. Bahaya, kèng karo nyama bhâi pondhuk pesantren, tapè cara-caranya tidak pakai cara-cara pondhuk pesantren. Nèka hati-hati. Dhâggi' mon ana' sampèyan dhâddhi orèng bhâghus, maso' sowarghâ, sampèyan maso' sowarghâ, paghi' apolong. Neng akhèrat nèka apolong. Dhâddhi kita nèka neng kissa, neng akhèrat nèka la. Tojjhun neng akhèrat. Dhâggi' apolong kabbhi sampèyan bân rèng seppona sampèyan, embana sampèyan, juyung sampèyan, bhujung sampèyan sè tinggal omor, apolong kabbhi bân sampèyan budhân kissa. Kissa odi' polè, polong polè. Lamon padâ salamet, dengan catatan padâ salamet maso' sowarghâ. Lamon ta' maso' sowarghâ, la kan laèn kennengngan, kan ta' bisa apolong, kan. Polong sadhâjâ. Dhi' majhâdhing sampèyan, sè sabbhân tinggal omor, apolong kabbhi, ghâdhâ tatangghâna sampèyan, kissa kabbhi, budhân apolong. Tapangghi paghi' neng akhèrat, kissa. Dengan catatan padâ salamet. Dengan catatan padâ salamet. Bahkan mon orèng matè nèka, bilâ errohna èghibâ ka attas nèka, èambo' bi' erroh-erroh sè lakona, kissa. Bi' erroh-errohna dhi' majhâdhing sampèyan, ghâdhâ tatangghâna sampèyan, mènè karo kalowarga ghâdhâ tatangghâ, èambo'. Kapan dâpa' dâ' ka attas, parèksanè bi' erroh-erroh sè kona. "Kakè bilâ sè dâteng?" "Èngghi iyâ satèya rèya." "Kakè, anu, tao ka tang ana' rowa?" "Satèya dâ' remma, Ju? La alakè apa enjâ'?" "Oh, enjâ' ghi' ta' alakè." Ètanya'aghi. Dhâddhi, sampè' ka masalah kabâdâ'ân nèka, kabâdâ'ân ghâdhâ tatangghâ nèka ètanya'aghi. Nèka ghi' bânnè neng sowarghâ nèka. Nèka ghi' bâkto orèng ècabut nyabâ kassa. Ya, sampè' dhi budina bânnya' ghâllu partanya'an, pas bâdâ dhâbu, "La jhâ' nya'-tanya'aghi ajâ ghi' parappang paya ajâ. Ajâ paya molaè dicabut nyabâ ghellâ', anu, parappang paya. Jhâ' ndhâr ghâllu, jhâ' ndhâr tanya'aghi ghâllu. Malè istirahat." Dhâddhi budina nèka, dhâddhi orèng matè nèka aslina long-polong bân sè lambâ'na konana kassa. Mon enga' ghânèka, ghi, mon enga' ghânèka, matè nèka memang tidak perlu ditakutkan, tapi perlu dipersiapkan. Matè nèka tidak perlu ditakutkan, tapi perlu dipersiapkan. Kenapa tidak perlu ditakutkan? Karena orèng matè nèka, lamon salamet, nèka bisa aghi-pangghi bân bâ' lambung nèka. Dhi majhâdhi bâlâng lebbi bisa tapangghi bân ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi perlu dipersiapkan. Anapa perlu dipersiapkan? Èngghi mon matèna salamet, mon ta' salamet. Nèka perlu dipersiapkan. Di antara persiapan nèka, istighosah nèka di antara nyo'on sapora dâ' ka Allah Ta'ala. Kèng karo sanèka nèka, ghi. Èbâlâi nèng sanapa malem, Jhenneng maso' ka atèna, mantep ka atèna, kèng kapan tellasan, aobâ polè nèka. Pamana sè biyasa lambâna ghi' ta' pasa'an kèsè nèka la. Anèka molaè lambâ' ghi' zaman sahabat sanèka jhughân. Bilâ apangghi bân Rasulullah, Rasulullah bu-dhâbu, aberri' wasiyat. Kènto sahabat sampè' mèreng dâ' ka tolèsanna malaèkat. Malaèkat nolès kalabân kalam kèsa. Sampè' mèreng kèsa. Sakèng khusyu'na sahabat. Tapè dhâbuna sahabat, "Bilâ engko' nyèmpang dâri ajunanna Rasulullah, èlang polè jâ. Èlang polè jâ." Akhèrra mator dâ' ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, dân kaulâ manabi bâdâ è ajunanna panjhennengngan, panjhennengngan bâkto anasèhat. Kènto sampè' ngèdhing dâ' ka panolèssa malaèkat ka'dinto. Sakèng dân kaulâ khusyu'na. Tapè dân kaulâ kapan nyèmpang dâri ajunan, kènto pas èlang adâ' polè kènto, ya Rasulullah." Èjâwâb, "Ya Rasulullah, ya kakè mon pas è tang jhâuna pagghun ngèdhing ngènga' jiyâ, ta' dhâddhi alako kakè. Dhâddhi bi' Allah Ta'ala èbâdâi kakè ma'lè alako." Kèng karo sè ngèdhingngaghi, sè ngèdhing dâ' ka tolèsanna malaèkat nèka. Mon kita-kita sakadhâng kapan nyèmpang dâri pangajiyân nèka, alako ma'siyat polè dâ' nèka la. Sahabat nèka bânnè alako ma'siyat, kèng sè èkèdhing è attas langngè' dâ' nèka, nèka èlang dâ' nèka la. Nèka ghi dhâddhi kaulâ pessen kaulâ sè terakhir ka sampèyan nèka, èyatorè lebur dhunnya. Èyatorè nyarè dhunnya, kèng jhâ' sampè' lebur dhunnya. Kènga'è, nyarè dhunnya nèka èparènta bi' Allah Ta'ala, lebur dhunnya nèka ta' èparèngaghi bi' Allah Ta'ala. Nyarè dhunnya èparènta bi' Allah Ta'ala, lebur dhunnya nèka ta' èparèngaghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhidhâna mon lebur dhunnya sampè' akhèrat ta' enga'-kennengnga, dhemmi ghulâ sampèyan ollè dhunnya. Naudzubillah. Naudzubillah. Kènga'è tojjhuwân kasennengngan ghulâ bân sampèyan sadhâjâ bânnè neng dhunnya nèka. Karna mon kasennengngan enga' ponapa saos sè bâdâ è dhunnya nèka, bâdâ bâtes. Sèttong sa'at èlang nèka. Tapè kasennengngan ghulâ sampèyan sè ètojjhu, sè èkakarep, bân sè èkaterro, paghi' neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, neng akhèrat, neng sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk bisa mencapai kakassa, harus dipersiapkan. Persiapkan nyarè dhunnya, niyattaghi kaangghuy anafaqah. Jhâ' sampè' ngalakonè bhârâng sè haram. È dhâlemma juwâlân nèka, pajhujhur. Jhâ' tèk pas kapan ajhuwâl ajâm, pas ngèkè laèn, buri'eng padahal sakè', ompamana. Mon ajhuwâl embe', embe' la bilâ'ân, la ghering, kèsa pas kèng èbersè'è matana, pas ècella'è, èkatèla' bârâs nèka. Nèka nyamana nipu. Enga' nèka, nèka nipu, maksudna. Dhâddhi orèng tertipu, nèka sakè', èsangka bârâs. Ros-lorosan bhâi, ros-lorosan bhâi. Èngghi, mangkana kèya mon ta' èpasanèka, paju modâ, ghi. Ta' manapa, sè penting kaulâ sampèyan maso' sowarghâ. Kan tojjhuwân ka sowarghâ kan nèka. Ta' ponapa. Sè penting tojjhuwân kaulâ bân sampèyan mencapai dâ' ka sowarghâ. Sareng binè, na' poto kabbhi. Moghâ-moghâ katarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Saka'ènto ghi pamator, tako' kaulâ bâdâ sala lopot dhâbu, molaè dâri awal sampè' akhèr. Dan kaulâ nyo'on sapora sè ta' terbatas dâ' panjhennengngan. Bân samangkèn para' tellasan, tako' dan kaulâ ngaghungè sala dâ' panjhennengngan molaè lambâ', bânnè karo ghân Lailatul Qadar, tapè molaè lambâ', baik sè sengaja maupun sè ta' sengaja, dan kaulâ nyo'on sapora sè ta' terbatas ghi. Bân mon sampèyan andi' sala ka kaulâ, andi' sala sè sengaja atau ta' sengaja, saksè'è è malem mangkèn bi' kaulâ sampèyan èsapora. Mandhâr sadhâjâ padâ èsapora'a sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân du'aaghi èngghi sadhâjâ sèstona, kèng du'aaghi khusussa dan kaulâ mandhâr ghi' bisa'a mimpin istighosah polè neng taon bhâkal dâteng. Mandhâr ghi' bisa'a anasèhat dâ' panjhennengngan neng taon bhâkal dâteng, salama ka'dinto èkaridhoi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân panjhennengngan sadhâjâ mandhâr ghi' padâ lanjhâng omor sadhâjâ, sè andi' otang mandhâr dhuli èbhâjârin bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân orèng bân sè sakè', bân panjhennengngan sadhâjâ mandhâr ghi' padâ lanjhâng omor sadhâjâ, Sè andi' otang mandhâr dhuli èbhâjârin bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân orèng sè sakè', andi' kalowarga sakè', mandhâr dhuli pabârâs bi' Allah Subhanahu